Hả? Area kota belah. Chini tete o botol ke hetong huna. Chini media rano pulano anik sa kaham te o sa terni khakam ya pharo te hasen joto lukoro no o sa terni khakam ya pharo. Jengkini ani bar ramchurbe edisi kansin bisun khobjak joto o sa kaima jagawo tini bobagar naikol khangbai te chini honorable CM niti khangbai te chini amse joto leader songni chaito khangbai chini ramchurbe amse je puja kaimani more than 62 jaga chini visit khya mia bai tini visit khya te joto jaga thane chini je chuptui eba chini puja kamani joto ajon song ham jami ya sambe rase chimpono subasi ya khalakha te ama haino chini bobagarni naikol khangbai bini thanchani thanbai te chini amse ama haikene chini joto thanchile chini o osani tero joto khamya phran bisin chini khatum khajete parale tongo ama haikene phaini bisiragobo amoni parale nai te amona ani thani kaisa suri mung tonai chini o osateli bisite joto ni nukhungo hamsawi dan jani je dreams of fulfilling thung te joto hampurin tong tini ani suri mung goton bagai tang taklai bisio simida omo haikai je osamra kai ma jagao thangai berai taklai bisi sidia ang 2019 simino election contest kene sirang simino every year ang je chupi joto chini Mwtai kai ma jagao thai chini program ma layo ke bornam je sidan kham am zaman ade mukmo ya kham zaman ma lo